Ada yang nanya sama saya kayak gini, "Bang, kenapa orang bisa berselingkuh?" Saya bilang, jangan tanya kenapa orang bisa berselingkuh. Karena akan ada 1001 alasan. Dari yang masuk akal sampai nggak masuk akal. Tapi coba tanya, kenapa orang bisa setia? Mungkin ada beberapa jawaban. Tapi yang pasti satu, karena dia menghargai pasangannya, menghargai komitmen yang sudah dibuat, dan dia menghargai dirinya sendiri. Orang yang selingkuh tidak bisa menghargai semua itu.